Nag-toothbrush na ang baby. Bean Smart. Toothbrush na, anak. Nag-toothbrush na, Beans. Uchush, galing naman yan, anak. Baliktad, anak. Baliktad. Ganyan, na. Brush your teeth. Brush. Ati. Na-brush na, anak. Brush. Lako ka balong. Ako nga dito kay mintas na naman sa sinig. Ako pa magigisa. Nadakway, big man na imo toothbrush day, oy. Big man na imo toothbrush. Ew. Beans lang mag-toothbrush si Beans. O, sige na, anak, ah. Dili na bangon. Bangon ko na. Dili nga na, Beans. Dili nga na.